Siapa itu, Guru? Zubair ibnul Awam nang kawa manyasahi Naufal bin Abdillah. Itu langsung aja ketika Naufal bin Abdillah itu turun daripada parit, ka parit itu tuh handak menyubarang, itu Jubair ibnul Awam itu mulai atas mengayunakan pedang, mulai atas sampai ke bawah itu belah. Nah, itu tuh. Nah, itu kan kejadian pertama kalo, Guru. Kejadian keduanya tuh kaya apa pulang, Guru? Nah, sesudah tadi kalo lah, anu, terbunuhnya Amr bin Wud dan Naufal bin Abdillah, ya lah. Itu aja nang Naufal bin Abdillah kan tadi siapa membunuh tuh ya? Zubair bin Awam. Zubair ibnul Awam. Itu nang bekisah tuh, anu, ini adalah Abdullah bin Zubair. Padahal Abdullah bin Zubair itulah dibawa abahnya, ya lah. Itu ketika umur sekitar 5 tahun, umpat perang gitu. Nah, itu. Jadi hebatnya tuh lah di antara kehebatan Abdullah bin Zubair lah. Itu mulai lagi halus sudah dibawa abah sidin umpat perang. Nah, jadi menyaksiakan, aku menyaksiakan jalan Naufal bin Abdillah itu belah, ya Allah. Nah, itu dibelah abahnya tah. Siapa garang Zubair ibn al-Awam itu? Anaknya daripada Safiyah bin Abi Thalib, ya Allah. Berarti itu sapupu lawan Nabi, ya Allah. Zubair ibn al-Awam dah. Nah, itu tah. Nah, sesudah kejadian itu, ya Allah, ini berarti nih orang kafir kematian orang pas anu nih, orang hebat, ya Allah. Jagoan Quraisy nih. Nah, itu mulai gentar ya Allah orang kafir tuh. Ah, ini anu orang Islam nih kawa mengalahkan. Nah, lalu kisahnya Huyai, kada Huyai, anu, Abu Sufyan itu memanggil Khalid ibnul Walid. Waktu itu Khalid ibnul Walid masih belum Islam, ya Allah. Ujarnya, "Wahai Khalid ibnul Walid, kam kusarahi kaya apa caranya supaya kawa itu menyeberang, kawa mengalahkan orang Islam." Ya Allah. Lalu dicari, silahkan cari kam pasukan, ya Allah. Silahkan cari itu tantara nang kam, anu, sebagai prajurit ikam, ya Allah. Nah, lalu Khalid ibnul Walid itu memilih sekitar 200 orang, ya Allah. Orang-orang pilihan, ternyata itu Khalid ibn Walid pun kada kawa, kada sanggup, ya Allah. Padahal Khalid ibn Walid itu terkenal aja kada pernah kalah, ya Allah. Ya Allah, kada pernah kalah kecuali nang di perang Khandaq ini kada kawa mengalahkan orang Islam, ya Allah. Sampai kena waktu Islam itu Khalid ibn Walid ini terkenal, ya Allah, menang terus, ya Allah. Nah, itu tah. Nah, lalu kisahnya Abu Sufyan itu memanggil lah Huyai ibnu Akhtab. Nah, itu tah. Ujar Abu Sufyan, beberapa hari sudah kita lawas banar kada kawa memasuki kota Madinah, kada kawa mengalahkan kaum muslimin. Ikam datangi Bani Quraizah, ya lo. Karena satu-satunya jalan lagi nang kawa untuk memasuki kota Madinah itu adalah jalan dari selatan. Itu nang ada perkampungan Bani Quraizah. Ya Allah. Ikam datangi situ, kaya apa caranya supaya inya hakun bergabung lawan kita. Ya Allah. Lalu didatangilah oleh Huyai ibnu Akhtab itu Bani Quraizah. Ya Allah. Sudah itu, Bani Quraizah ini mendengar datang Huyai ibnu Akhtab itu, kada ingat pemimpinnya tu lah. Itu kada hakun menerima. Ya Allah. Pokoknya aku kada handak menerima ikam. Aku tahu ikam handak mempengaruhi aku. Aku kada handak, ya Allah. Ya Allah. Itu beberapa kali, ya Allah. Sampai pada akhirnya Huyai ibnu Akhtab itu menemukan cara, artinya aja, ujar Huyai ibnu Akhtab, aku datang ke sini sabujurnya aku handak bailang haja, handak silaturahmi. Nah, ikam tuh kada apa-apa, ya Allah. Nah, tuh. Kaina kupadahakan ikam bilanya kada hakun, kupadahakan lawan urang-urang Quraisy bahwasanya ikam itu urangnya pamalar, kada hakun manjamu tamu. Alah. Mandangar itu, urang anu kan gengsi, ya lo, disambat pamalar. Nah, lo, isanya hakun menerima. Ternyata pandir-pandir biasa dulu ya lah. Sampai akhirnya kaluarlah jar kita, itu handak mahasut. Nah, dipadahakannya, ikam ini masih handaklah anu, begabung lawan Rasulullah. Padahal kami berataan, orang-orang Yahudi dan kafir Quraisy itu berataan handak menyerang Rasulullah sekitar orangnya itu 10.000. Amunnya ikam masih haja bertahan, maka siapa pun nang umpat Rasulullah, kami kalahkan jua. Ya Allah. Nah, itu tuh. Artinya ikam handak begabung lawan Nabi Muhammad kah atau kami kah? Ya Allah. Nah, dari situlah kisahnya terhasut, ya Allah, sehingga hakun berkhianat. Nah, itu. Lalu kan berataan ini sudah berkhianat, sudah napa jar kita begabung untuk menyerang Rasulullah. Nah, di kota Madinah itu abut, ya Allah, Madinah nih, kota Madinah. Rasulullah dan sahabat kaya apa ini, ya Allah, melawan ini. Nah, nang tu, nah, 10.000 melawan 3.000. Nah, ya Allah. Ternyata di saat kesulitan itulah kisahnya ada seseorang, salah satu daripada kafir Quraisy itu tah, kada salah itu daripada Bani Ghatafan, ya Allah. Bani Ghatafan tuh Yahudi mungkin kali lah. Itu tuh, itu nang masuk Islam ya kita lah, terbuka hidayah. Ya, pada suatu malam itu tah, inya memikirakan, artinya aku ini umpat bubuhan Quraisy ini, napa nang aku dapatakan, ya Allah. Padahal aku tahu kebenaran agama nang dibawa oleh Nabi Muhammad, ya Allah. Amun kaya itu aku masuk Islam aja. Lalu inya malam hari itu jua inya tulak kepada Nabi, ya Allah. Nah, ini orang nang masuk Islam di antara satu daripada 10.000 itu. Inya berjalan sampai ke hadapan Nabi. Lalu Nabi ini melihat, ujar Nabi, itu Nabi pinandu aja, Nuaim, Nuaim bin Mas'ud. Ya Allah. Eh, Nuaim bin Mas'ud, jar Nabi. Nah, lalu lah. Nah, itu lah. Ya, jar, handak apa ke sini? Oh, jar Nuaim bin Mas'ud, ulun, wahai Rasulullah, handak masuk Islam. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu annaka Rasulullah. Masuk Islam, ya Allah. Nah, jar Rasulullah, ya Allah, kam sudah masuk Islam, ya Allah. Jadi jar anu nih, wahai Rasulullah, napa nang kawa ulun gawi untuk kemaslahatan Islam? Ya Allah, silahkan suruh ulun apa, ya Allah. Ujar Rasulullah, ikam cuman saikungannya, ikam mun malawan nyata kada kawa lah, malawani orang kafir tuh, beritaan nang 10.000 itu. Nah, cuman ikam kada nang tahunya bahwasanya ikam ini masuk Islam. Jadi ikam ini kaya apa caranya supaya orang kafir itu, Yahudi itu beritaan apa kita aja kita tuh anu, supaya di terpecah belah. Nah, itu tuh. Ujar siapa tadi? Nuaim bin Mas'ud, ya Allah, ulun kawa asal diizinakan berdusta. Nah, lalu jar Rasulullah, ku izinakan ikam berdusta. Nah, ya Allah. Perang boleh berdusta, ya Allah. Nah, itu tah. Nah, lalu siapa tadi, Mas, anu, Nuaim bin Mas'ud ini datanglah kepada Bani Quraizah. Nah, ya Allah. Inilah kaina berkat inilah jadi menang kena ta. Mempengaruhi kemenangan Islam, guru. Ya, supaya menang. Lalu kisahnya datanglah kepada Bani Quraizah, mandiri pemimpinnya. Kada ingat pemimpinnya nih. Lalu jadi pandirinya, ikam ini, ya Allah, sudah berkhianat lawan Rasulullah. Ya Allah, berkhianat lawan Rasulullah. Ikam mendukung bubuhan kafir Quraisy dan Yahudi Bani Nadir, ya Allah. Nah, bubuhannya itu, ya Allah, sabujurnya kada kawa menyerang kota Madinah. Dan ada terdengar habar buhannya itu handak bulikan. Ya Allah, handak bulikan. Padahal berdusta nih. Lah. Handak bulikan. Amun ikam masih lawan buhannya, ya kalo lah. Nah, ikam kena tatinggal, ikam pasti diperangi Rasulullah. Ya lah. Buhannya bulikan, ikam tatinggal di sini pasti diperangi Rasulullah. Ya lah. Nah, itu kan sudah lo. Ikam mun handak anu, ya lah, supaya ikam jangan ditinggalakan, ikam minta lawan bubuhan Quraisy, ya Allah, minta orang-orang besarnya, ya Allah, supaya datang ke sini sebagai jaminan bahwasanya buhannya kada bulik kecuali sudah tuntung perang. Ya lah. Lalu, nah, ini kan satu hasutan. Oh, bujuran lawannya tuh. Nah, itu tuh. Minta beberapa orang kena, iya. Terima kasih lawannya tuh. Nah, itu tuh. Dipadahakan. Alah. Lalu inya datang pulang kepada Abu Sufyan. Wahai Abu Sufyan, alah, ikam tahu lawan aku lah? Oh, tahu banar siapa ikam, ya Allah. Nah, itu tuh. Salah satu daripada pemimpin Bani Ghatafan, ya Allah. Nah, itu tuh. Oh, kaya itu ja. Aku sabujurnya datang ke sini membawa kabar kada bagus, ya Allah. Nah, ini. Kenapa jar Abu Sufyan? Aku mandangar bahwasanya Bani Quraizah inya tuh handak bagabung pulang lawan Rasulullah. Ya Allah, inya takutan kalu ikam maninggalakan. Nah, ya Allah, inya manyasal banar aja, manyasal banar berkhianat kepada Rasulullah. Tapi Rasulullah kada hakun manarima kacuali manyarahakan pemimpin-pemimpin daripada Quraisy dan Bani Nadir dan sebagainya itu hakun disarahkan kepada Rasulullah dan dipanggal kepalanya. Nah, lah. Dusta itu, Guru lah. Padahal dustainya aja. Nah, itu lah. Nah, oh, itu ah jalan lah. Nah, itu. Tarima kasih dipadahakan habarnya nih, ya Allah. Nah, itu tuh. Kayaknya juga bilanya ada maminta tuh berarti iya tuh aja. Ya Allah. Nah, itu tuh. Cuman kan anu kada tahu kisahnya nih lagi nih bahwa didustai anu. Itu tuh. Lalu dikiaunya Huyai ibnu Akhtab, ya Allah. Coba pang datangi Bani Quraizah. Pabila kawa inya supaya menyerang Rasulullah. Ya Allah. Siapa udah belum, ya Allah. Pabila siapnya, ya Allah. Lalu Huyai ibnu Akhtab ini mendatangi pemimpin Bani Quraizah. Ya Allah. Kayapa? Siapkah udah? Ya Allah, untuk berperang. Cuman jar anu jangan dipadahakan, jangan ditakoni, ya Allah. Yang dikisahkan oleh anu tadi, Nuaim bin Mas'ud tadi, ya Allah. Nah, datang ke situ, lalu betakon, kayapa, siapkah Abu Sufyan sudah anu nih, memandu, menakoni, siapkah buhan ikam handak menyerang kota Madinah? Ya Allah. Pabila waktunya, ya Allah? Ujar pemimpin Bani Quraizah, kami siap haja sabujurnya, ya Allah. Cuma amun malam ini, malam ini malam Sabtu, inya lah. Esok Sabtu kami kada kawa, ya Allah. Nah, itu tah. Kenapa? Karena bubuhan Yahudi itu paling anti udah. Karena hari besarnya tuh hari Sabtu. Takutan kalau-kalau terjadi nang dirubah pulang tuh, ya Allah. Jadi monyet, jadi dia jadi anu, jadi babi, ya Allah, karena malanggar tuh di hari Sabtu. Nah, itu tuh. Amun hari, paling kada hari Ahad, ya Allah dah, kawa beperang. Nah, cuman kami kada handak beperang kacuali bubuhan kafir Quraisy, ya Allah, atau Yahudi itu nah, mangirim sebagian pemimpin-pemimpinnya ke sini. Ya, bawakan sekitar 70 orang. Ya Allah. Nah, ya Allah. Oh, berarti bujuran jar anu nih, di Huyai bin Akhtab nih. Ya Allah. Nah, lalu datanglah bulik, ya Allah. Sampaiakan Abu Sufyan. Kaya itu. Oh, berarti bujuran hakun nih. Nah, tuh. Nyata kada hakun, ya Allah, mangirim tuh. Nah, jadi kan di sinilah terjadi perpecahan-perpecahan, masing-masing curiga mencurigai. Ya Allah. Lalu pada malam harinya, nah, itu tuh kan sudah pecah, ya Allah, hati orang nah. Malam harinya itu terjadi badai dahsyat luar biasa. Itu angin ribut. Itu barataan nah, ane kemah-kemahnya tuh tacabutan sampai panci-pancinya takipaian nah, tarabangan. Malam hari itu tuh. Oh, jar buhannya. Apa, luar biasa tuh angin. Dan anginnya dingin luar biasa. Ya Allah. Nah, di subarang Rasulullah tu bakadap, ya Allah. Kadangaran mulai subarang nah, kalincaian, ya Allah, subarang nah. Nah, tuh. Jadi jar Rasulullah, ayo ya, siapa nang hakun ka subarang, jar Rasulullah. Nah, ya Allah. Itu sahabat lah. Sahabat itu badiaman. Kadada nang basuaranya. Kanapa? Karena tahu, ya Allah, amun ka subarang mahadapi musuh nang 10.000. Itu sama menyerahkan diri jua buhannya nih. Sampai dijanjiakan Rasulullah, jar Rasulullah, ayo siapa nang hakun ka subarang nah. Kujanjiakan, kudoakan inya masuk surga. Sahabat badiaman, jar sahabat napa, kami mancari jalan nang lain haja gin surganya. Mun mati kada kakaruan ini tah. Nah, itu sampai Nabi tiga kali kadada nang manyahutnya. Inya bakadap nih. Bakadap memang kada diberiakan Nabi menyalakan anu, ya Allah, menyalakan api ya tah. Kanapa? Supaya musuh kada tahu, ya Allah. Kada tahu jumlah kaum muslimin nih. Wan sekitar 3.000, ya Allah. Kada banyak.